Nos ta via app nos ta traha akinan. Nos ta mira e ta skibi nan kos, nos ta les'é. Señorita, nan mes kos nos ta lesa, enton eri ku nan ta ku nan a skibi ku nan ta haña kontesta tambe. Pa análisis y opinion, entrevista ku Pa informa bo den tur tópiko, entrevista ku Objetividad ta nos mishon y nos vision. Política, farándula, actualidad. Amiga, bo ta Mi ta asina kontentu! Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67 sinkuenta so pa luna. I esei ta bin un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe. Sí, i mi ta felis! Keda mi ta keda video call tur hende yu, mi mama, mi ruman chikit, mi frei, tanchi, papa, tisha. Esei ta sona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. Falta sinku dia pa e sorteo di. 200.000 florin. Pa kumpra e drechi kaba. Ami ta den. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostel'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya ya pa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Falta sinku dia pa e sorteo di. 200.000 florin. Pa kumpra e drechi kaba. Ami ta den. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostel'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Amiga, bo t'ey? Oh, bo fofo! Mi ta asina kontentu! Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67 sinkuenta so pa luna. I esei ta bin un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe. Sí, i mi ta felis! Keda mi ta keda video call tur hende yu, mi mama, mi ruman chikit, mi frei, tanchi, papa, tisha. Esei ta sona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. Florin Karibense Nos ta na kaminda pa introdusí Florin Karibense. Pero kon leu nos ta? Kiko falta pa introdusí Florin Karibense? Kiko tin di tuma lugá? Kiko ta bai kambia? Kordialmente nos ta invitá bo pa djaluna 14 di ougùstùs pa seis or djatardi bo skucha Angelo Virgini den kòmbersashon ku señor Alvin Francisco i haña kontesta riba tur e preguntanan aki i mas. Radio Hoyer, e memoria di pueblo, ta sigui informá bo. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostèl'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jafa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans, ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Falta sinku dia p'e sorteo di. 200.000 florin. Bo cumpra e drechi caba. Ami ta den. Ehe! Y nos tei, nos tei. Tribuna Popular, bibu, mane bo acostumbrá. Awe ta ki dia yu? Mawa, mawa, ki dia ta? Awe ta diesdos, diesdos, diesdos. Shanan, mi basan sa. Ey, pero mi, ki, basan tuma nota ku nos ta drentando recta final di aña aki. Wek ta Zult, ey brother, e brother ya di mi ya, ke Zult. Nos ta prepará. Nos ta bia den. Nos ta ei, nos ta ei. Alison! Bon dia, bon dia, bon dia tur nos oyentenan. Saludo pa tur nos oyentenan na na Nijmegen. Por cierto, m'a scucha e cancion di Nijmegen siman pasá, siman pasá of siman aki? Angelo, mi no scucha cancion promé. Como la haga? Pues ta hit, Jean cu Jure cu Yuta cante. Ora mi ta contento cu yen placer nan cu yen bai sinti un Ai sí, rato. cos bien Toca gaba. bio, Cos amo. bien gaba, sí. Ah, mi ta di gana keda Nijmegen, pero mi ta di gana keda otro caminda, mi bisa. Ke Yuta na Nijmegen? Eh? E Yuta na Nijmegen? No, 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 no. Pero así, también es un cos también, no sé, na Rio Hacha. Un saludo. Un saludo. Ta kua, te sun ka manda paskin pa. Oh, bo ta comprende. Sun ka skribi paskin pe. Ya no sé papi kosi mas. Am si también atendí ale. Si ta duele vamos. Si ta atendí. Sí, bo tin mas tiempo. No, tranquilo, vamos a estar. Ahorita ya sabe Michael Reumer. Teya na Lyon, Francia. Francia, amo. Sí, amo. Michael, un brother, mi ruman, Michael Reumer. Ay, awe ten ten, awe tin menu ka di tur dia, tin sopi di carni. Nan ta habri di diesdos pa ocho, nan tin wega, awe tambe awe merdia tin wega di dominó. Pasa un rato bo dal un sopi. Piscaderia Muizenberg tambe tin zeekat stobá tene. Ya, e e Alison, bo por rikoi zeekat stobá? Bo sa, ami a pensa di dal un karkó awe. Ah, aya. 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 Djasabra bo, djasabra awe meinta, djasabra di diesun pa kuater i mañan tambe di diesun pa kuater, piscaderia aynan na Muizenberg. Kaminda avion ta para, bo ta kòrda? Nan tin kiwa, filet di piská kòrá, karkon, muchu por menshoná. Aynan nan pasa seka nan dal un un stobá di zeekat. Apfo, dia ocho di sèptèmber lo organisá un tur pa nos penshonadonan. Ban banda abou, ban ban keiru un ratu aña abou na banda abou, keda pendiente pasobra bo ta bai tin hopi sorpresa. Hasi bo reservashon fe awor si pa awor bo ntende ku bus a yena bo keda abou pasobra kana si bo no por bai. Bo ta kere sigur nan lo bai Hofi Mango tambe sigur. Bai pasa un ratu ku nan penshonadonan dia ocho reserv'e na Apfo. Club Shell tambe ta bai tin dia domingo dia diestres e Fundacion E Hende lo bai tin un kos di tres pa sinku nan ta bai papia ku nan hendenan over di traspaso di kas porque ta kòrda fin tempu ta chikitu e señor aki ta bezig ku traspaso di kas pa e dueñonan mes bira doño dia Diestres di augustus aki, ta mañan, di tres pa sinku, ainan na Club Shell. Entre nos tambe tin sopi awe, sopi carni mondongo, sopi carni y mondongo, djasabra y djadomingo. Pasa cerca nan, caminda antes tabata ta cerca Fali. E dal Isheer un call pa mi, Angelo. Si, bo ta mi, si, mi ta duna bo un señal ora bo ta yama elei. Si no bo por yama mi ta yama bo, mi ta duna bo un señal. Shanan, nos haña masha hopi, masha hopi hende mes ku stima nos, masha hopi hende mes ku stima nos a manda nos e paskin ku ta koriendo rond. Ku a ser saká pa nos amigu Edward Bram. Firma su en primé. Kila hasi el a laga un hende djafó for di Kòrsou, e sa ta kua pais, traele anto mand'é p'e, anto el a mand'é pa hendenan hasi manera ku no ta di forward e ta. Brother, ser macho, ser macho anto bisa ku taba hasiel e. Mi sa ku boso no ta kòrda oyente, mas o menos un luna pasá Nos tabata tin un kombersashon ku Guiano Schoop di Ministerio Públiko i el a bisa ku nan komo Ministerio Públiko ta kontemplá pa bai hoger beroep pa haña duidelijkheid den e kaso di Bram ku a mishi ku mucha di diesinku aña. No mishi so, penetrá i hasi oral tambe ku e mucha di diesinku aña kontra di su boluntat. Ke a pasa? Guiano, sorry. Guiano Schop den e programa aki a bisa ku nan ta kontemplando pa bai Hoge Raad pa bai wak. Apenas Guiano Schop a sali pafó, ya kaba ta tin tantu riba Guiano Schop, Alison i mi persona un avalancha di kosnan ku a kuminsá sirkulá. Entre otro un declaracion di señor Bram mes na un canal di television. Asina leu cu ami ta state Alison no a ser ontslagen, ni mi persona tampoco. E cu Angelo Virginio cu ta testigo aki nan den studio y nos tur dos, ami y Alison tin bewijs, ami sigur cu a bay tin mi pensioen. Trahando na APC. Nos, ami ni Alison nunca no a bai dilanti corte pa ningun sentencia cu nos a haña. Unico bia cu a bai dilanti corte ta pa un caso civil, ta Maganeta tambe mahoso. Di mi parti y di Alison. Alison a bisa un cosa bon, si el a bisa hey tene, e con nan laga nan core numa. Bo kasá na kas, bo yunan sa ken bo ta ku bo famia i amigunan. For de rest, otro hendenan na asuntu. Kitchen, ora ku e sali no, bon pa, si si mi bo bisa, un hende di MFK a yama mi, e di ku mi, Bro, bon preokupa bo kabes pasobra ami sa ken bo ta. Si. Pa bo sa. Korekto, i nos tin dies piko e ta hasi programa aki. Nos nunca, nos a bisa, nos kashi glas ta con popcorn of un bon biento ta kibra, e ta keda asina, pero echt Edward Bram por no por kibr'ele. Cu tin rapport di VDC cu aparentemente ta tin cosnan straño ta sucede den ambito di lavamento di placa, nos no por state nan, pero un cos si, nos no ta responsabel cu pa e motibonan ey kisas bo no por bira minister. Mi amigo Edward Bram, bo mester bay cerca MFK si bo ke bira minister. Echt por bo modo precies ami cu Alison su nomber lasta guerra schop den bo bochincha, bo no ta logra brother. Brother no, pasobra no ta mi brother bo ta at all. Por mi pasobra un homber cu a desgracia un mucha di diescinco aña, no por ta mi brother. Tin por sigur cu cada bia cu bo saca un dje porkeria y nan di paskin, nos ta keda corda e pueblo aki for. Ken ta Edward Bram ku ke bira minister pa pais Kòrsou? Si ke bo dal bai numa, seka nos bo no ta un asiento, seka nos bo no ta un chèns. Si tanten ku ami ta kondusí e programa aki, mi no ta kòmbersá ku bo si bo ta minister pa e pais aki nan. Kimen si ke bo dal bai numa, no sa di unda ku e bini, no sa ku bo a purba mona pa konvensé e hendenan den bo grupo ku bo mand'é pa nan. Bo ta djafó. Hende otro manda pa bo, no sa ta ken a trae tambe. No preocupa bo, tur cos nos sa. Pasobra ta bisei nos yama Tribuna Popular. Te akinan nos ta keda. Angelo, yama hendenan cu ta haci cos bon pa e pais akinan pa mi. Manda un EJ Monte. Telefon di Icho ta ring aki si. Si mi tin Icho na liña, mi tin Icho na liña. Ok, nos comenzó rato. Jair Monte, bo ta tende nos? Sí, tende. Sí, papia. Jair Monte, bon dia. Yalo, felizmente. Sí, ke ke stem sexy bo stem ta, bo kasi bo stem, konta ku bo. Bon, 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 trankil, trankil. Bon, i sí, nos a comprende ku bo ta bezig ku un proyekto ku anualmente bo ta hasi, ta pa rekauda fondo pa bo por sòru pa muchanan ménos privilegiá haña tas ku kos di skol. Sí, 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 korekto, esei ta kuadra. Mi ta, nos ta bezig ku esei, pero mi por bisa ta bayendo hopi bon. Ke men pa e muchanan pon e tas di skol ku e biaha nos por a entregá kasi 350 tas. Kuantu tas? 350. Wow, ok, ok, ok. Hopi great, hopi great. Korekto. Sí, den e kaso aki danki, da, mi, mi por bisa òf pa e, e oyentenan por tende, un danki na bosnan tambe ku lo mester a koperá ku e proyekto aki. Ke men, pero e ta kanando bon, e ta kanando bon. Anto mi ta kere ku wikènt aki ta e parti final. Kaminda djaluna tur e muchanan por kuminsá skol bèk ku nan tas. Anto ku bo no tin hopi hende ku tin dje tantu mester ei pa bai e skolnan ku e tasnan ku no a haña. Great. Abo, Ijir, laga nos ta franco, a traves di den meimei di aña tambe mi, mi, mi sa sigur, pasobra mi tabata testigo di un proyecto di fan cu awa, pa awa friu, cu bo a busca pa un stichting. Uh, eseinan tambe bo ta haci, toch? Sí, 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 korekto. Naturalmente, meimei di aña, fin di aña, i men durante aña mi ta bezig ketu bai ku diferente otro tipo proyekto kaminda nos ta yuda den hopi hopi kos. Anto pa pa kolmo, pa kasualidat, ayera tambe nos a Nos a entregá dos kas ku nos a traha kompletu kompletu for di fundeshi te dak pa dos famia. Esei nos a yega hasié aña pasá kaba na Banda Bou pa sinku famia. Anto ayera pa kolmo nos a entregá sinku dos kas pa dos famia. Ke men durante aña tambe tin hopi kos ta sosodiendo. Hopi yudando hopi organisashon, yudando hopi famianan den nesesidat. Ke men nos a sigui move asina ei, anto ya asina bo por yuda tambe e hendenan ku tin mester. Pasobra mi ta konfrontá mi mes ku asina tantu hende ke men e ta e ta e ta ganando bon. Durante aña tambe tin hopi hopi aktividat, kursonan tambe nos a bin ta duna hendenan. Pasobra meestal mi nos a duna hende algu fácil sin riba e parti edukashonal tambe, e parti edukativo ei. Pasobra hopi bia manera ta hasi skol, mi manera di entregá ta hasi skol ta ku mi ta wak kon e mucha a presta, kiko e mucha hasi, kon anto motiv'é tambe ku e ta hasi skol ku el a haña aña aki e por us'é dos aña largu sigur. Anto e parti edukativo ei tambe nos ta nos ta konsentrá riba. Ok. Hey, nos ku desea bo forsa bo mesa bo gana. Sigui ke bon trabou. Abi, ma mi no a tende. No, nos kere desea bo forsa anto bo mesa bo gana. Sigui ke bon trabou. Sí, no, danki, danki na bosan pa e oportunidat, anto bo mesa. Nos ta sigui ke bon trabou, anto nos ta sigui yuda pa e pais por bai dilanti, pa nos hendenan tambe por por gosa di un un dushi Dushi bida manera nan ta desea. Echo, prome bo bai, no? Kisas una bes bo ta den mundo aki social ta kies ta bon bo papia ku bo partido tambe, ki wak kiko por hasi entre otro ku e prijsnan di uniform. Pasobra si tin mayornan choká, bo di bo a mira bònan e siman aki di kasi mil eldo ku nan ta paga na pa dos yu na uniform. Bo sa. Bo sa, tur e tipo di kosnan ei. Bo sa, Angelo, esei bo tin rason. Anto mi ta bai bisa bo algu, wak, mi no sa ku e ta bèrdat, pero mi tin hopi hende ku ta bisa mi esei bèrdat. Anto si bo wak bon, tin sierto skol ta hasié. Atrobe mi no ke, mi no ke, mi, mi, eigenlijk ta algu ku mi ke, ku mi a purba hasi un investigashon riba dje, pero mi no por a logra pasobra Of bon, mi no a logra ainda pasobra hopi hende no ke duna bo informashon fásil, pero si ta duna bo tòg un un indikashon, pensa un tiki ku hey, ok, na mi por tal e ta asina. Wak antes. uniform tabata barata pasobra bo ta bin haña bo ku e skol ta dis e ta duna espasio pa bo bai unda ku bo ke, unda ku ta e mayor mes ta hasi diferente kos pero mi a komprondé awor aki ku segun mi ta via di skol hopi bia nan ta kumpra uniform òf tin lugá ku ta einan so bo por bai. Ah no, pasobra e hende ki ta kuné so nos ta traha, anto mirando ku eigenlijk nan tambe por tin un tiki ganashi for di e e loke nan ta nan ta ofresé. Bo komo ne uniforme. Anto mi ta kere m'a haña esei komo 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 notisia, pero bo sa e bèrdat mi bo ta bisa e uniforme ta demasiado karu, anto ami no ta haña pakiko Tin cierto scolnan cu bo tin cu cada bia cu bo bula klas bo tin cu cambia un uniform. Anto caminda eigenlijk e mucha por bay gewoon cu e mesun uniform ey sin tin cu bay bole cumpra un uniform asina caro. Anto ami ta kere e maestronan tambe motiva e muchanan pa nan tin cu bay cumpra uniform cada bia pasobra e uniform ta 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 bon bon di kondishon eigenlijk. Hopi bia nos ta nan ta ke nan ta bo ta pasa riba e parti di tentamentu pasobra bo no haña uniform nobo, bo uniform ta shushi. Anto si e uniform no tin mancha riba dje, si e uniform no ta no ta no ta shushi, mi ta kere bo bo por usa e mesun uniform ei sin tin mester gasta sèn. Pero bèrdat mester wak e parti Anto lo mi bai papia ku nan souiso pa e parti di uniform. So e ta Sigur, sigur, paso. hopi, hopi, hopi karo. Asta esei nos a yuda kuné aña aki, kual ya, bo no bo por yuda dje tanti paso mene bo ta bisa e uniform ta super karu, anto bo por yuda hopi, hopi, hopi hende, pero en bèrdat e ta hopi karu. Paso magina bo un mama ku tin sinku yu òf tres yu òf kuater yu ku ta bai kumpra un uniform 65 florin, 85 florin kada un, kada un, dus un karson, dos bia 85 florin. Bo sa ke men e ta vervelu, pasobra ainda nan ta pidi, nan ta pidi koloi meña, nan ta pidi koloi kers, ke men ta diferente kos tin. Kore. Danki, tur kos bon. Bon, danki na bosan tambe. Te bro. Ta sigui, icho ta sigui. Sí, sigur, sigur. Un lema nobo di na noi ku djel nan saka nobo. Icho. Bon, nos ta nos ta kla pa kuminsá. Aló, a ver. En en ta guarda ku entusiasmo. E fona pa guarda kende kende grrr. Kandela grandi. Nos ke kuminsá yama bon bini na señor Newton. Bon bini den e programa. Si mi ta prome bia bo ta no na e programa so na hoyer segun mi. Un felis minta na boso. Danki pa e invitacion Alison y Chen y señor Angelo. Y natural un felis minta pa tur e radio escuchasnan. Mi no sta sigur cu ta e prome bia pero lo ta hopi aña pasa si. O si no ta bon pa nos cuminsa na na cuminsamentu. Si mi gusta puntra e visita e e invitado, whisky moeder, whisky vader, den sentido nos ke sa ken ta señor Newton? Pasobra ta hoor nan ta mira for na un hende ku a kai ku parachute den un posishon na referia, anto bo ta puntra bo mes kiko a sa di refineria? Ta bon pa bo duna nos un introdukshon kortiku ken ta señor Newton i ta den e posishon ei. Bon, danki pa e pregunta. Bon, wie is je vader, wie is je moeder? Mi tata tabata un hende, un politico hopi aña, ya, Shon Effie Newton, minister, deputado, tempo n'e hunto cu doctor pa Partido Nacional. Ami ta un di e yunan di Effie y m'a nanse y crece den Baimacola aki trasnan, den Parera. Despues como Kaba mi middelbare school, mi bai studia na Hulanda y mi a bin bek direct manera mi a kaba di studia y mi a bai traha pa Shell, seis aña pa Shell y ora Shell a bai, Shell mes a a ofrece mi un job internacional pero mi a ninga esey, mi di no, mi ta keda Kòrsou y mi a bai traha pa PDVSA. Mi a traha mas o menos tres aña pa PDVSA Total nuebe aña y despues mi a haña oportunidad pa mi bay KPMG. Einan mi a keda 33 aña. Mi a mi tabata traha pa nan na Sur America. Mi ta ta partner di un di e afdelingnan grandi na den technology met name. Mi tabata head advisor di Caribe. Ya, dus bay tur e islanan keseinan. Y na 2019 Despues di 33 aña, Um, m'a kita for KPMG. Um, i e ora ei nan a puntra mi si mi por yuda den PMO e tempo ei. Ja, i tambe mi ta tin Splika nos, splika nos toch PMO, kiko ta PMO? Si, si, PMO ku e tempo ei tabata um, bou di um, señora Evelien Kruithof tabata si, hunto ku un grupo mas. Door di vanuit, ja, mi ta kere mi expertisio tambe. Mi konosé refineria hopi bon. Um, i ja, esei ta Patrick Newton, awoki um, nan a pidi mi dos aña pasá, kasi dos aña pasá, pa mi bira directeur di RDK. Mi no a solicita, ja, i um, ja, e asina ku a bin. I mi meta ta, so ami si ta kere ku nos por habri refineria, mi tin sigur nos ta habri refineria, mi tin ku bisa e ta un proseso sumamente kompliká si, no solamente ku tur e kosnan rònt di bo tur dia, pero eseinan nos ta handle, pero gewoon geopolitiek, e sankshonnan kontra Venezuela ta ta un estorbio enorme pa nos haña operator, ya, paso eigenlijk sin crudo venezolano e koe ta dificil, ya, bo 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 business case ta bira dificil, dus tin yen geopolitiek ta hunga, sanccionnan ta hunga, interesnan internacional y local ta hunga, pero poco poco nos ta nos ta bay dilanti si. E ta difícil, sí. Ok. Bo kuminsá, bo kuminsá ku PMO, um, ya bai e experiencia kabinenan ku ta difícil pa bo haña operador. A pesar di esei, ba tuma e challenge i ba kuminsá un un proseso nobo pa bo buska operador. Sabiendo ku um, tur esnan promé a faya. So, segun mi ba pasa dun tur e proseso kaminda bo ta tin um, e, e grupo ei, esunnan Arabiri, um, Am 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 e gruponan di berde ei mi ta mi ta mira nan dilanti pero mi no ta bin bij riba e nomber awor aki. Ami bo tin bo tin Juan Don Zenron despues bo tin Motiva. Motiva. Dus bo a pasa tur e procesonan ei. No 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 ami a drenta despues hunto e tempo ku Evelien Kruithof tabata voorzitter i a yega na clash. E tempo Delanoy tabata E Delanoy tabata director. Te unico esun cu mi tabata den. Ok. Pero a cuminsa, a cuminsa e proceso, caminda boso a presenta un grupo CPR. Kico esaki tabata? CPR ta un grupo venezolano? No, ora nan a presenta nan mes, di mes na cabes ta Luis Giusti. Luis Giusti ta un hende hopi conoci den e mundo petrolero, hopi respeta tambe. Tempu ku ami mes tabata traha pa PDVSA, e tabata presidente di PDVSA. Ya, i promé ku esei e tabata direktor di di e refineria di Cardón, ku ora e a bira presidente, señor Javier Hernandez a bira direktor di Cardón. Ya, i fo'i Cardón e ora ei Javier Hernandez a bin kinan. Dus Luis Giusti, un hopi konosementu Un netwerk enorm tabata e, laat bisa, e esun ku ta a liderá e grupo di CPR. Ta tabata diferente aandeelhouder, mayoria di origen venezolano inderdaad, pero tur ku mayoria, segun mi tur ku paspoort merikano inmiddels i ku kompanianan na Merka. Oké. E proseso kuminsá i nan kaminda ta den diferente organisashon ku a a bid y boso a saca CPR como e preferred bidder. Correcto. Esey tampoco no a bay smooth pasobra ta tin discusionnan internamente mes caminda comisarionan di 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 RDK mes no ta di acuerdo cu e posicion cu bo persona tuma como director. Bueno, esey laga mi bay bek. Nos a nos a pidi seis kompania despues di un sinkuenta i piku ta tin interes. Nos a screen screen bai abou i nos a yega na seis kompania ku nos a haña un lokual nos ta yama un request for proposal pa manda aden un binding proposal. Di nan tres a manda un binding proposal aden ku ta CPR, gec i tambe Aldea. E tresnan. I eseinan nos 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 a sigui kuné i ora e trayekto ei tabata un trayekto basá riba kriterianan ya pasobra e ora for di e tresnan nos mester saka e preferred bidder. I esei ta un. Un trayecto cu a bay sumamente, ami ta bisa, transparente y bon. Ya, nos a tin 14 criteria, cada un di e criteria tin su subcriterianan y a score cada un di e partidonan riba esey. Ta e Headhunting Committee encabeza pa Herbert Mansion den nan votacion, laga mi yam'e asina aki, a sali cu CPR a sali, mi tin cu bisa by far mas miho, ya, technisch tur cos, na e momento ey, mi ta papiando mas o menos mei otro aña, aña pasa, sorry, aña pasa. Y mi no ke drenta den Diskushon òf kiko a pone e dos komisarionan bai kontra por lokual ta pasa ami ta haña advis di e Headhunting Committee a te scoring aki i nos ta proponé pa CPR bira e preferred bidder basá riba nan trabou i ta Yen profesionalnan cu un team di mas o menos seis, shete hende, ya cu conoce mundo di petroleo, hendenan financiero, etc. M'a haya nan advies, basa riba nan advies, ami tuma locual nos ta yama un bestuursbesluit, right? Y e bestuursbesluit mester wordo acorda door di Raad van Commissarissen. Bueno, Nos tin kuater raad, miembro di Raad van Commissarissen e tempo ei. I laga nos bisa asina aki, e dosnan a bisa ku nan no ta bai akord ku mi besluit i nan ke pa gek bira. Bueno, esei no por. Vanuit corporate governance un raad van commissaris y un RVC un miembro no por bisa mi ke tal. E por bai akkoord ku mi bestuursbesluit of e por keda sin bai akkoord ku mi bestuursbesluit y nos statutonan ta bisa si bo no ta bai akkoord ku e bestuursbesluit kaminda m'a pisa Basá riba advies di headhunting ku ta CPA ta bira preferred bidder, bo tin ku motivá e pakiko bo no ta bai akord. Nan no por a motivá. Pero ya, awa sigui proseso, bo bai... No, e ora ei mi sa precies ke a pasa, pero den mesun siman nan tuma retiro. Despues mi ta tende ku proseso no bai transparant, kiko, susha, mi sa precies kon e proseso a bai. Si ta tin kosnan ku no a bai bon i ku ta tin, laat bisa, kos mahos, Masha fácil, bai OM. Pero pero un desishon di kuater miembro di Raad van Bestuur, e e e ta e ta e ta binnen pasobra pasobra bo mester sinku, aun even bo mester tin toch? No, no, tabata dos dos, ke mende el a el a el a stanka. Si, pero di kuater ta klop, bo mester sinku bo por tin bo por tin bo tin un desishon fiho eri. In feite, pero lokual a hasi un di nan tabata den eksterior i e voorzitter ku tambe a kita a yama Un atardi, prome ku Raad van van Ministers djamarse, dus un atardi djaluna, el a saka e invitashon, esun na Hulanda no a haña invitashon, no a e no a yega na dje, dus ta tin tres, e dosnan a vota kontra mi bestuursbesluit i un a vota pro. Despues esun na Hulanda a tambe a manda su su akkoord di e bestuursbesluit pero un dos dia despues nee. Ya, pero ya kaba bo bisa ya ta tin quorum tres ya paso por eh Sí, bo sí, por sí, tin minimum tres, nos sí, correcto. nos ta maximum te shete Shete, ya correcto. pero bo por. Y ora ey nan a haci tap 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 bisa cu nan no ta akkoord cu e bestuursbesluit pero nan no a motiveer. I statutonan ta bisa e ora ei, ami a haña un karta bek ku nan ta keura af i ku nan ta nan ke tal partido ku no por kontra tur corporate governance no ta na nan, nan por keur goed of keda sin keur goed. Pero e ora ei ami ku e resultado ei statutonan ta bisa mi tin ku eskal'é na aandeelhouder. Esei mi a hasi. M'a manda tur stukkennan ku nos abogado, mi ta kòrda nos a trata e madrugá, pa promé ku ministerraad siguiente dia mi tin mi henter e prosesgang kon el a bai i kon el a bai fout tambe. Ya, i e ora ei úniko kos ku mi sa ku dos dia despues nan tuma nan retiro. No ta na ami, ta ta e verhouding miembronan di hunta di komisario ta ku aandeelhouder. no ku direkteur. Ok, i nan e proseso sigui, bo bai presenta bo proposito na. um, ministerraad, minister presidente den caso aki, y ministerraad ta bai di acuerdo cu bo proposicion pa bini cu CPR. Correcto, pero nos mes a pone dos condicion. Ja, um, prome cu nos yega na un acuerdo, un heads of agreement, um, nan mester tin nan finanzas, mester mustra con, eh, con nan ta bay financia esey, juist, y mester caba screening tambe, vooral, nos haci screening caba e tempo di di Justi cu tur e hende nan, nan a pasa screening bon bon, ya, pero no, no, nos mester screen tambe e inversionistanan, bon por bin cu zomaar un inversionista djafo y bo no sa ken e ta, unda e placa bin cu ta, bo sa, dus Bou di dos kondishon, i esei Minister a ta bai akort kuné, nos a bisa oke, nos ta bai negoshá e heads of agreement, nos a yega na un heads of agreement banda di òktober nei mi ke sa, ya, i nos a parkere paso ainda no a kaba di screen e invershonista i no a sigurá e finansas. Mi tabata kier a check toch bai un stap bek patras. Bo a menshoná ta tin tres kompania. Ku a manda un binding proposal aden, korekto. Anto kon e scoring a sali? No, no letterlijk, pero ki uno, dos, tres. Bon, mane mane ta lógiko ku CPR a score mas haltu, un un ruim voldoende. E otro dosnan a score eigenlijk un onvoldoende. Ya, i vooral riba nan nan parti técnico, pero tambe financiero. Was dat bekend serka e Raad van Commissaris? Ja, ja, Raad van Commissaris a un uitgebreide presentatie di e Headhunting Committee, no uno. Durante e proceso ta tin diferente momentonan ku ami tabata invita e Headhunting Committee, pasobra mi tampoco como directeur ta tuma afstand van esei, laga e profesionalnan hasi nan trabou y nan tabata duna regularmente un update na e hunta di comisario cu tur pregunta tuco y e hunta di comisario haña tur stukken, rapporten, adviesrapport tucos tambe. Ok. Pero nos sigui, bo sigui cu, bo sigui, señor Newton a continua cu CPR. Correcto. E promé kosnan ku a kuminsá sali ta, no promé ke si bo bai, si Newton a bai, mi sa ku ta bo taba pidi, pero kon tal bo bai na dje si, ku ta Ceylon Convent, ku ta nada mas ku e un reunion ku e lidernan di frakshon so. Ya einan bo ta tin tur informashon ku por a informá parlamento tambe di kon e prosedura ta bai, kiko bo a logra, dikon CPR. Bo a partisipá esei tambe tòg? Sí, sí, sí. Esei ta 21 di òktober ai pasá. E momento ku bo bai Señora Convent i nan, bo ta na altura kaba ku ta tin problema ku CPR den sentido ku nan no por presentá e parti finansiero? Bueno, no. Ya, i esei ta mester ta hopi duidelijk. 21 di òktober Nos ta tin e senior convent cu nan tambe hay un presentacion di tur e criterionan con e proceso ta cana etcetera. Nos a haya 18 di october, dos tres dia prome, nos a haya of e headhunter committee a haya locual nan ta yama un comfort letter di un di e inversionistanan djafo. Y manera e procedura ta acerca nos, nos ta laga tur e coney Laga worde di screen semper. Paso ta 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 hopi um um laga bisa den e mundo ei nan ta nan ta falsifica facil etcetera. E comfort letter nos a ricibi diesocho. Right? Nos a mand'é pa nan Forensic Caribbean haci un laga bisa un chekeo riba e carta ei. E resultado Nos a haña 28 di òktober, un siman Despues ku bo di e Senioren Convent. Ami no ta husga niun hende promé ku mi tin facts. Ya, i esei ta e standpunt. I ami tampoko, e comfort letter a yega, nan ta e headhunter committee i nan abogadonan ta enkargá ku esei, a mand'é dor, a mand'é dor i un si de 28 e ora nos a haña e resultado ku e koki no ta hole bon. Ya. Pero ki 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 ta bo posishon e momento ei? E 28 oktober ora bo haña e informashon ku e koki no ta hole bon. E 28 di oktober nos a haña bevestiging, lokual e desishon ku a wòrdu tumá ku nos ta bisa tur dokumento ku nos a prosesá ku ta un comfort letter so di un banko na Inglatera. Ya. E ora a tuma desishon ku nos ta kue bai bèk. Segun mi te banda di sèptèmber nei, tur dokumento ku nos a risibí, pasobra ta hopi mas dokumento nos a risibí, henter e pakete nos a manda Forensic Instituut Hulanda, ku ta NFI. Juist, ku ta hopi spesialisá den esaki. Un kos normal ku boso a hasi? No, den e no, normal nos ta nos ta manda nan tambe nos ta involví FTI, pero den pasado tambe e otro trayektonan a hasi e tipo di forensic kosnan. E ta un kos normal si ku bo ta hasi bo ke hasié bon, ya. Dus ki nos a hasi dor ku e comfort letter No tabata hole bon a tuma desishon ku nos a manda tur e otro paketenan tambe Forensic Institute. Bo no a pensa tòg ta bon mirando ku un siman promé binti oktober mi a duna informashon na parlamento, awor ku 28 mi ta haña un informashon aki ku no ta korekto, bo no ta lo bo pasa bo kabes ku bo por manda un karta pa parlamento, mi esnan tene ki 21 mi ta saka bo sta no, pero E dia mi no ta na e altura, pero awor si mi tin na altura ku tin algu a bai robes. I ku lo bo ke bin bek òf bo ta informá nan por por eskrito, shonnan nos a haña un karta ki si ku ta kompliká e kosnan. Òf mi ta robes? No, no, no. E, e, bo por tin un punto válido, pero atrobe ami ta un hende mi ta wak langs di kosnan hopi kouteloso, ta e karta nos a haña di un di e inversionistanan Ta tin mas hende langs bisa otro otro partidonan inversionistanan tambe involved. Nos a manda tur NFI. Nos a haña dos rapport di NFI, un segun mi ta dos di december nos a haña bek y e otro fin di december, ya rond di Pascu nei. Y einan e ora ei a bin ta vast cu e koki e inversionista aki a falsifica. Ya. Pa informa bo prome minister cu ta esun responsabel tambe mesora. E ta mi aandeelhouder y mesora tambe mi raad van commissaris. So esey ta eigenlijk, mi no tin un relatie cu Staten no, ni cu Senioren Convent. Mi ta raporta na mi hunta di commissario y mi hunta di commissario ta raporta accionista. Accionista. E cos ey ta e corporate governance. Pero, pero bo hunta di commissaris entretanto bira uno so. Uno? Un persona so. No, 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 no. E ta kuater. Dos a bai. Dos a bai, a sobra dos. Statutonan ta bisa mester minimal tres, pero si bo haña bo den situatie ku tin menos ku tres, bo por sigui funshoná komo hunta di komisario basta Tin un proceso ta canando pa amplia e e aantal. Loke a sucede awor ki tabata canando. Loke ondertussen a sucede tambe. Si, si, si. Ta bin dos, señor Julian de Paul Diaz a bin y tambe señor Sofia. Rutsel Sofia. Rutsel, Rutsel Sofia, PNP. Eseinan tabata canando caba. Paso pa breid paso mi mes a pidi diferente bia Pa amplia e Raad van Commissarissen, pasobra mi ta haña kuater, uno kuater ta fervelo, so bo por yega bo por haña bo ku un dos dos, i ta desishonnan basta grandi nos tin ku tuma, ami lo preferá mínimo sinku. Ora mas importante mi ta kere pa oyente tambe por komprende esei tur nan ke sa, a kuminsá ku Verbeure pa e refineria. Korekto. Unda e kos a kambia na kaminda ku diripiente nos a nos ku CPR ta hür un part algu tabata esensial ku ta mester ta un totalidat ku Bullenbaai lo a bai huntu ku refineria i no a separa nan for di otro. Unda a bin desishon ei ku CPR ta bai hür Bullenbaai sin ku nan por kaba ni di rond af e parti di e refineria? Korekto. Wak, E proseso tabata kana bon. Na dos di augustus aña pasá nos a firma e, laat mi bisa, e huurovereenkomst pa djesun tanki na Bullenbaai. I dikon? Nos tabata in feite hopi leu kaba ku e heads of agreement. Tur kos tabata kana bon bon i tur kos tabata premirá ku CPR lo bira e, laat mi bisa, esun ku nos ta bai firma e e overeenkomst, e agreement kuné, lease agreement uiteindelijk. Nos ta tin un, nos tin ainda un problema hopi serio ku KTK tin masha tiki trabou dor ku Bullenbaai no tabata funcionando. Y m'a sinti diferente bia cu hasta ministernan y tambe directie di KTK cu CPA con nos por yuda. I e ora e idea bin pa nos no a koppel Bullenbaai nunca for di refineria. E ta un pakete. No ontkoppelen. No, sorry? No ontkoppelen. Nos no a ontkoppelen. Nos a duna CPR un contract di seis luna. Met een optie van twee weken opzeggen. No, esei a bin despues. Esei a bin despues. Esei mi por splica. Pero un 2 augustus nos a duna un huurovereenkomst di seis luna pa si nos ku mogelijkheid pa verleng of si yega na un lease agreement e ta drenta nan ta keda ku e Bullenbaai gewoon i e huurovereenkomst tambe ta un clausule ora e ta termina automatisch. Esei tabata e deal i tur kos tabata pa yuda KTK haña trabou i spin-off etc. Ya pa nos mes tambe leveranciersnan barconan bin. Lamentabelmente esei no a logra. Bo bo sa ripará ku ta ku djaka pasando deal? Pero pero tòg bo sa laga nan keda ku Bullenbaai? Bo ke men ku dikon. Nan papia nan ta falsifiká, entretanto a bin sali afó ku. Sí, bon. E diskushon nos ta tin interno hopi, ki nos ta hasi ku Bullenbaai. Nos mes a hasi aangifte na OM Na januari nos sa ku Centrale Bank tambe hasi aangifte. Ami no ta un wes. No ta pa ami husga ken ta a falsifiká ken no. Ya, den e dokumentonan di NFA no a kom vast te staan ku CPR tabata involví. Ke men di, m'a bisa semper i den overeenstemming ku mi hunta ku tur hende, nos ta nos por nos por sigui hür ya tanten ku OM no saka afó ku nan tabata envolví òf strafbare feiten. Ta p'esei mes shete di februari di aña aki, despues di tur e aangiftenan, nos a kambia e kontrakt di Bullenbaai Caminda nos ta pone e clausule cu nos por kibra e contract binnen twee weken. Bo comprende? Y nan a bay akkoord pasobra mi no por, e ora si mi no por deal cu bo si OM confirma cu ta tin algo robes. Te awe by the way nos no tende nada. Pero un cos mas importante, bo bisa wor ey cu bo ta duna aangifte. Aangifte contra ken? Bon, esei mi no ke bai drenta den den cosa. Nos a duna dos aangifte. Ok, by the way. Y nos a nos a coopera completo. Mi ntende nada, esei ta na januari tambe. Nan a bisa si den aki na radio nan a bisa cu nan a start un strafrechtelijk onderzoek. No, mi ta kere nan ta hasi, mi no sa precies e proceso, mi no ta un hende di husticia. Nan hasi voorwerk caba, entretanto awor ki nan ta bezig cu un strafrechtelijk onderzoek. Dus dat betekent cu nan a ripara cu tin strafrechtelijke. Mi no sa ta, pasobra Centrale Bank tambe a hasi aangifte, mi no sa contra ken, mi no sa con si con ta comporta cu strafrechtelijk contra e inversionista, contra A, contra B, contra C, mi no sa. M'a bisa semper, laga e proceso cana, m'a bisa den Staten tambe, so tur hende ta huzga, tur hende ta bisa, ya, Bo mester duna nan un nomber awor Etienne. Mi ta prefera keda korekto i laga hustisia kana su kaminda. Ya, nos tur tin un opinion, mi ta komprende, kos ta hot, etcetera, pero esei ta mi style. Oh, 23, bin bek pa december, 23 december bo ta bai parlamento, riba invitacion di parlamento, bo ta bai parlamento, bo ta bai splica parlamento con e proceso ta cana un bia mas, con tur cos a bai, anto de idea bo ta haci algun declaracion masha interesante cu e grupo di CPR ta pagando. Ki dia bo di ku mi ku bai staten? Diesun di januari. Ok, ja. Diesun di januari. Ja, ja, precies. Mi kier akora. No december. Diesun di januari. Mi tin Tabatin un punto, un kos ku a sosodé di december. Nos mi bek riba dje. Si, diesun di diesun di januari. Pas commissievergadering. Korekto. Bo ta splika den nan kominda ku e sigurá parlamento ku e grupo CPR ku ta hür entretanto e e tankinan na Bullenbaai ta pagando segun 1.2 miyon dòler ku ta mas o menos 2.1 miyon florin ku ta nèt bo payroll. Anto despues di un par di luna, ya bisa shete luna sigur a pasa kaba, bo ta bai Bek korte pidi pa konfiská e petroli, e fuel oil ku tin den e tankinan, anto ta resultá ku for di yanüari nan no a paga. Tin un confusion einan. Kiko kos ta? Danki pa e pregunta. Pasobra inderdaad tin un confusion einan. Um, laga nos bisa asina aki. Ora m'a menciona esei na januari den uh, Staten, berdad tabata cu nan tabata pagando. Kiko a pasa? E factura di oktober Segun nan huurovereenkomst, nan ta pag'é novèmber, promé ku, promé ku novèmber, dus binnen dertig dagen bo bisa. Esei a bai i novèmber e sèn a drenta di òktober. E faktura di novèmber nan mester a paga desèmber i esun di desèmber nan lo a paga yanüari. Bon, laga nos leu mai esun di desèmber ainda ku nan lo paga yanüari paso mi tabata den Staten promé ku esei. Pero ta esun foral di laga nos bisa esun di novèmber ku mester a drenta desèmber. CPR a hasi e transfer di e sèn ei, 1.2 mion dòler. Tambe esun di desèmber a drenta riba bankrekening di MCB riba nan intermediate bank na Merka. Ke men di CPR a kumpli i a manda e sèn. Ki a pasa? Na e momento ei MCB su compliance a subi, nan a hasi diferente pregunta over di e pago etcetera. Seka nos mes tambe. Ta un compliance ta ku internashonal nan ke wak unda e sèn a sali kiko kiko kiko. Ainda E kos ei por dura par di siman. Pasobra nos a yega hañ'é den pasado tambe ora nos ta bende produkto, ya, sèn ta bin Kòrsou, pero e ta yega riba bankrekening di MCB, pero nan no ta release riba nos kuenta. Esei a sosodé. E sèn tabata pará einan di tur e lunanan ei. Ya. Pero ku yen pregunta di compliance, ku ta masha lógiko, ku por dura un par di siman. Uiteindelijk, te ban di februari numa a bin na kla ku nan no ta bai release esèn. Nan desishon. Ya, e intermediate bank. I a stort, mi ke sa, e plaka bèk. Oké? Dus, na januari, diesun di januari, Newton no a engañá Staten, no a mal informá Staten, paso e e pago di novèmber a drenta desèmber, CPR a paga, meskos ku tur e otro lunanan, ougùstùs, sèptèmber, òktober, normal, ya. By the way, e promé pago di ougùstùs tambe nos ta tin un compliance masha masha riguroso mes di e banko. So nan ke sa, e promé pago nan ta hasi ku. Mi ta kere ku e level di compliance a subi na fin di aña, na december, ora e pago di november a wòrdu di stòrt riba kuenta di MCB dor di e artíkulo di di Associated Press. Esei a trigger mi ta kere un red flag. Nos no sa, pasobra banko no ta kompartí e informashon ei. Pero echo si ta CPR a hasi e pagonan, nan ta riba cosa, ya, riba MCB su cuenta, solamente nan no a los e pa nos, pasobra ta tin e compliance proces ta canando y nos ta tin speransa cu por ta nos ta ñe eind december of den januari somewhere, el a keda pega y te na februari e ora y nos a haña sa cu no No por, laat bisa, no ta cosa. Mi tin cu bisa hasta dor cu ta tin tanto problema cu MCB, nan a bay un otro banco local. Habri un cuenta, tambe nan a stort. Te cu siman, no, e siman ki djarason e banco ey a informa nos cu e placa cu ketu bay ta riba nan cuenta, cu CPR tambe ta paga e otro lunanan, awoki a wordo teruggestort. Ke meni tampoco nan pasa compliance. Oh, e, e, e articulo di Associated Press. No, no, laga mi even. Kaba con, kaba con. Mi no ta acepta, ya, y ta lamentabel cu nan ta bisa cu minister president y Newton a mal informa y hasta mi ta tende a gaña Staten. Absolutamente mi no ta acepta e cos ey. No ta berdad y ta di lamenta cu bo tin parlamentarionan cu tin haci nan trabao critico, pero cu tin un background hurista tambe, cu nan ta haci un tiki feitenonderzoek y hoor en wederhoor. Yega bati. Kisas bosan lo mester tabata mas nauwkeurig bisando ku e sèn te riba un tussenrekening pero ke no clear ainda. So dat dat is het. Mi tin un sèn pas ora ku mi tin el, mi sa komo ta komende. Si no, pero na na elf januari nos ta tin pasobra e pago a drenta fin e pago di novèmber a drenta fin di desèmber. Esei si feitelijk bo mira riba bo Si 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 banko a informá nos, banko a yama nos tende nos a risibí een punt twee miljoen dòler Ya, pero a ta preguntanan, y no preguntanan ta bay pa mi, pa esey ta nos internal audit afdeling, nos finance afdeling, ta nan ta deal cu banco, enton yega cerca mi mes, ya. Pero normal un un proceso asina ta tuma un tres siman trankil, cuater siman trankil, ya. Dus e momento ey pa nos no ta tin cosa cu nan no ta bay los esey, mi no sa cu nan lo a los, nan lo a los. No, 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 mi ta referi na esun di november a pasa, of esey si a pasa, toch? E pago di november a pasa paso e articulo di Associated Press tabata 22 di november. Dus de facto ora. Y mi ta kere te sei, pesei mi ta pensa cu te sei a lanta e red flag ei pa cu ora sen a cuminsa drenta december. Dus, Pero nan a haci pago si. Dus ik, paso den den bida ta asina aki ku si Alison debe mi esaki esei a mustra mi ainda no a na mi esei mi sa ku bo ta komprende mi. No mi ta komprende bon bon si. Dus ta ora ku mi tin esei feitelijk den mi man e ora mi por papia di ik heb het in mijn handen het is van mij. No mi mi ta komprende por ta mi no sa kiko kon presis mi a bis'é por ta mi a bisa nos a risibi esei kaminda Por ta mi no mester be pero ami no ta sa e detalles, mi sa cu nan a haci e transfer, ya, pero ki ora e ta subi riba nos bankrekening no, nos tin cen ta sali drenta tur dia. Ami no ta sinta wak bank statement, no ta mi trabou tampoco, pero por ta eynan mi mester ta ta laat mi bisa mas duidelijk cu bisa tene nos no a ricibi ainda, bo tin razon. Pero mi ke kita si for di mesa cu nos a mal informa Staten cu e informacion cu nos a tin diesun di januari, tur cos tabata gewoon mustra cu nos ta haña e sèn ei. Ta preguntanan ta tin di compliance cu a tarda pa nan lose. Oh, mi mi tok e parti di e e e E artíkulo den Associated Press. Kiko boso a hasi ku esei? Boso a a tambe nan a bisa, hey, tin un kos aki, laga nos ban buska informashon si e ta korekto òf parti di dje bèrdat ku e kos aki a bai pasobra nos a sinta ku un fuel oil einan. E fuel oil ei tin ku determiná si su tin diskushon riba e orígen. Ja, korekto. Kiko RDK a hasi Bon, den nos, esaki? nos a nos a haña advies hurídiko, ya, i um, um, pa wak met name si nos komo RDK a violá OFAC license, ya, pasobra nos tin un license, i nan a bin na kla ku nos RDK cru no a violá nada, ya. Den nos overeenkomst hasta ku ku CPR pa e diesun tanki, despues na esei nan bira nuebe tanki, nos a pone kiko nos ta rekerí di nan pa ku compliance si nan, bo sa, bin ku nan clientenan. Den e proceso ora e fuel a yega nos a pasa full door di hasta ku nos abogadonan door di e compliance lijst, bosnan a hasi tal, bosnan a hasi kiko, bill of lading, tur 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 kos, Q Q 88 ta un formulier kaminda bo ta check e barku, so barkunan tambe sa ta sankshoná, ya. Tur kos tabata oké. Ke men di nos a hasi nos huiswerk te nan ora e artíkulo sali, mi tin ku bisa e artíkulo ta tin hopi kos ku no tabata klòp. Ya, onder andere ku Luis Giusti tabata traha pa pa Chavez. Luis Giusti promé ku Chavez a inaugurá a sali for di Venezuela i bai biba Washington pa despues e bai den direkshi di Shell International na London. Ya, Tabata den e artíkulo ku ya kaba miyones di barí a pasa via Bullenbaai ya bai merkado internashonal. Ta un barko a bin di sinku shen mil mil barí i that's it. Ke meni ki nos hasi? E barko ei bo sa a check si e tabata e produkto a sali legal for Venezuela? Si, bo tin dos kos, bo tin bo ta check e barko Ya, esei ta un Q 88, ya. Mi no tin sigur pasobra ta hendenan di Crui y nos Shipping and Movement afdeling ta handle cu havenmeester tambe ta envolvi, mi no sa. Pero esey tabata ok y bo tin e bill of lading cu ta un cos oficial tambe nos a ricibi en eyden tin para inderdaad e ta sali, el a sali foe Amoy, pero esey ke men cu e ta, kor bon, ta PDVSA ta sanciona. Ya, nos sa cu tin Cu PDVSA den pasado a paga hopi contratista keseynan cu crudo, cu fuel, etc. Y cu nan ta di store na Venezuela. Pero no ta necesariamente ta productonan sanciona, no? Patrick, mi tin un pregunta toch. Even terug in tijd. Ja. Ban back in tempo. Na februari ya caba boso a repara Ku Banco Maduro den e kaso aki nan no a release esei i nan a mand'é bek. Dus ta nifiká ku tin un red flag, tin un issue ku e kompania. Na februari boso a kambia e kontrakt bisa hendenan aki si boso tin un opzegging di dos siman si mester un kos mester sosodé. Nan a bai un otro banko na februari, e banko tambe ninga di pasa esei dor pa boso. No tabata ta n'e momento ei nan a wise decision pa bisa boso kiko mi no stop hende aki nan kue nan koroto bai feri Willem bai pasobra nos ta debe ta sigui. Si, bon pregunta y nos ta tin e discusion tambe. Wak, nos tin retentierecht riba e fuel. E fuel por bai niun caminda prome cu nos wordo paga. Ya, esei ta in de wet, e ta pone den ley ku ta, even kijken, Burgerlijk Wetboek, artikel 392. Esei ta regel tur kos di retentierecht. Nos tin e recht di mas haltu. Hende por pone kuantu beslag, e prome hende ku mester wòrdu pagá ta esun ku ta bewaarnemer. Nos ta bewaarnemer di e fuel. Ya, esei ta unu. Nos abogadonan ta bisa, tende, comercialmente ta cumbini bo pasobra e fuel su balor ta ongeveer binticinco miyon dollar. Nan debe nos ocho miyon awor ki poco poco el a tot en met vijftien juli. So vijftien juli nos a cancel, cancel si e e cos ey. Ya, mi por splica bo dicon tambe. Pero for di februari nos a cuminsa nos encaso si. Y nos a cuminsa prepara pa kort geding. Paso nos ta ke, nos ta bezig den un proceso awoki pa cobra nos cen. E ta un proceso huridico, pero prome cos cu bo tin cu haci ta laga rechter saca un uitspraak cu CPR ta debe bo tanto en bij voorraad executeerbaar. Si bo wak e vonnis, E nan por hasi kiko ku nan ke, bai den hoger beroep, bai den bodemprocedure, nos por pidi esei mesora. Dus awoki nos ta kere ku nan no por paga i nos ta sigui, esaki ta stap één. Stap één di un proseso pa nos bai kobra nos sèn. Mi no por divulgá stap twee ku drie si, paso. Ta un kala kip nan ta, tòg? No, no, e fuel tin balor. Awor, dikon bo sa no pone beslag riba e fuel mesora en bes di bai? No, pasobra bo tin ku, bo mester, esei ta un otro stap. E, e promé stap ta ku rechter ta veroordeel nan na e pago. No, loke mi ke menta ku het is komo vastgestaan ku e fuel ni sikiera Por wòrdu konsiderá ku ta di CPR. E no ta di CPR, manera mi mi a komprendé. Ma dat doet er niet toe. Keda di no? E no, no. CPR a verhuur e, ku, no, si, Krops, Krops ta eigenlijk a transport'é. Pero su tras ta tin United, ki un otro kompania ku aparentemente mi ta tende ku no tei mas, etcetera. Mi no sa. Pasando a komprendé e Tantu bai bin ku yen nomber e kopi No, no, pero no ta, laberinto. no ta, nos a, nos tin un overeenkomst ku CPR. I CPR tin ku kumpli ku nos. Ya, Knops tambe a benado nos dikon nos por paga bosnan direct. Mi no tin overeenkomst ku bo. Mi ta hinga mi den problema i stel mes ku mi bisa oké, E crops cu mi no sa mes ken ta e ultimate beneficiary owners, e ubo, ken ta su tras, for di Panama, etc. Ya, bo ta kere e sèn si ta yega yega riba nos cuenta? Nunca. Dus het het absurd pa pensa y nos no ta sier, mi no tin overeenkomst, bo no debe mi. CPR ta bemi. CPR tin ku wak kon ta handle. Awor e ferfelo ta ku net dan di maart nei CPR mes tambe a kuminsá haña interno problema. Direkteur, ontslag, ken no ke. I esei a kabe paralisá henter e betalingen ku nos ta tin un momento ku nos ta sa mes ku ken nos tin ku papia. Ken ta representá nan? Pero e representante di nan, m'a comprende, a bini cu un representante di e doño y nan a ofrece pa papia, pero boso a ninga. Corecto, ta pa e motivo cu m'a cabi bisa. Bo, bo no, mi no por, mi no por, trouwens ta un, un fractie di e bedrag nan kier a maak over, un punto tanto miyon dollar. Ki men di, y e ta para den vonnis. Over con, pasobra di banconan a cera e caminda den e caso aki, y banda di esey, por ehempel, bay bek riba reunion dia di esun, Dado momento nan a bisa ku nan start e sèn, e sèn no a yega serka bosan, pero e sèn ta di bosan e rinda, e sèn ta di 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 unda e sèn ta? No, nan a start e 1.2 miyon dòler segun e overeenkomst, CPR a manda e sèn pa MCB pa nan stort e riba nos kuenta. Bo sa ta un swift ta of bo ta mira, ya. E sèn a yega riba kuenta di MCB. Pero NCB a want'é vanuit compliance pa nan check, hasi e chekeonan. I nan a mand'é bek. I despues nan a mand'é bek februari nei, ya, i e ora ei nos a kuminsá, nos a bisa, bon, e nos tin sigur ku nos ta bai tin problema. Maske nan ta, nan por sigui manda e sèn, e ta sigui hoog op na MCB, so ta tin sigur mi dos, tres luna di sèn parkeer einan, ya, pero ku dus CPR a cumpli, mas o menos, pero e no a yega riba nos cuenta, pero en ta conveni nos, pasobra e no en tin balor pa nos. Pero riba riba bo cuenta esnan no ta riba bo cuenta tin nos, esnan no ta riba bo cuenta. No, mi sa, pero nan a mand'é si, ke mi no ta asina cu nan a keda sin paga, ta banco a wanta e proceso pa lose pa nos. Anto e parti cu señor Newton ta bisa yori cu nan kier a paga un fraccion toch si ta con nan a haci paga yori. No, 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 Si e banco ta e haci doño, e doño yega e producto. Esey ta klopt. Esey, esey tampoco lo no yega. Dus no, e ora den februari ora Banco Maduro, nos a tabata duidelijk cu nan no ta bay los e cen manda pa nos, ya storta riba nos cuenta fe nan intermediate bank, nan cuenta na intermediate bank, e ta para riba MCB su cuenta, oye, por ta nan por haci yen cos cune tambe, pero anyhow, e cen ta tey riba bankrekening di MCB. Pero e no ta, nan no ta pas'é pa nos pasobra nan kier hasi compliance. Ora nos a haña sa ku banda di februari e sèn ei ta bai bèk, nan no ta bai stòrte, e ora nos a kuminsá ku nos inkaso, nan a kuminsá prepará e prosedura di kon nos ta bai kobra kort geding i kort geding ta e e laat mi bisa e vònes aki ta stap nummer één. Ya, ta mi tin Diferente abogado ta traha riba e koki, bo tin ku kue kos aki stap for stap huridicamente bon. Wes a duna, wes a duna, wes a duna pa pa paga, eri nan debe paga awor aki. Awor den kaso ki eri kon nan ta bisa paga, via unda nan ta bai paga eri p'esei yega tòg seki bo san eri. Pasobra de rente ta keda loop op eri. Si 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 si, rente ta loop op. Inmiddels vanaf 15 juli nos a termina tambe e overeenkomst pa e no sigui hoger op. Esei mi a hasi tambe un tiki vanuit laat mi bisa reputational risk pa RDK, pero nos a stop e, locual si nan tin cu sigui paga 177 mil dollar o algo cu ta e tanki 90, 99 cu tin e fuel aden. Pasobra esei si nan ta usa. Tur sobrá ta liber awoki cu nos ta bezig caba cu Curoil y otronan pa haña un huurovereenkomst nobo. Pasobra nos ta trahando duro cu Curoil tambe den esaki. Awor e producto bo, boso no por bendele? No, no, ainda no. Nos ta bo tin cu haña prome un rechter ta bisa bo CPR debe bo. Pasobra CPR a purba tambe di bay contra cuminsa cuestiona nos facturanan. Bo mane? Dus bo mester tin un rechter cu ta bisa tende aki bo debe RDK ocho miyon bij voorraad uitvoerbaar. Punto. Esey ta stap één. Nos tin esey awoki. Siman pasa, e siman aki djamars. Nos ta trahando riba stap twee, stap drie, stap vier. Hoe vaak ta laga bo bende productonan? E ta un bon pregunta. Mi no sa. Por ta un hende cu tin un hoofdvaklicense por cumpr'e. Pero e ora bo tin cu veile, hè. Dus pone beslag, veil, etcetera. Tin henter un proceso basta complica huridicamente, pero hecho si ta. Ku e fuel por bai niun kaminda sin ku nos wòrdu pagá. E pregunta ku Alison a hasi e e parti di e CPR. Ken ta CPR awor aki? Arsenal Duran? Arsenal Duran. E e úniko Arsenal Duran. Arsenal Duran paga awor. No hay otro nan. Korekto, si. Wak tin un enter un ko interno ta ta, pero hecho ta awor aki ku Señor Doran ta e directeur di CPR BV, ku ta e werkmaatschappij. Riba dje bo tin e holding, CPR Holding, i eden tin tur e aandeelhoudersnan, ya, ku tin Socorro aden, tur e otronan, i Doran tambe, by the way, pero e holding no por voeren uit, ta e ta e BV nos a nos a kuminsá kort geding. By the way, personanan ku a wak e kort geding bon, ta tin un fout den e vonnis, kaminda rechter a pone ku nos ta tin un kort geding kontra Caribbean Petroleum Refinery Holding BV. Esei no ta korekto i nan a bin ku un vonnis nobo negen augustus djarason kaminda nan a korigeer esei ku mester ta BV. Pero esei ta un typo of un ko, pero pero te BV, ke men di Doran tin ku paga. Bo bisa, bo bisa, señor, prome ku mi bai over so mi ke bai papia over di gek, ke eseinan tambe kiko ta bai pasa den e trayekto nobo. Bo a menshoná ku e sèn ku bosan ta haña di CBR ta pa paga personal entre otro. Pero kiko ta bai pasa ku e propio personal? No, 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 wak, wak. E ta toevallig igual ku e payroll. Ja, 1.2 ta 2.1 miljoen ta mas o menos nos payroll pa e 260 hende ku ta trahando na refineria. Dia mi a yega ta tin 220 hende ta traha. Nos tin mas aktividat awoki, awoki tin 41 hende, tata di i mama di famia mas a haña trabou. Nos tin by the way tur dia mas o menos 150 trahador di kontratista. Nos ta duna mas ku 400 hende trabou riba e refineria ku no ta ni di start. Ja. E parti mi keda mi keda bai, e kos keda muchu tékniko, banko si, banko no. Anto mi ke bisa awor ei, Kiko, kiko ta pasando eigenlijk? Pasobra hende ei for no ku ta wardando riba un koi hasi, e ke sa kon ta pará ku un global por ehèmpel, kon leu esaki ta, kon kos ta kanando, ki dia nos ta mira global a. Dia di huma ta sali. Korekto. Bueno, oké, nos a firma e Operations and Maintenance Agreement ku Global ocho di yüni. Ku su effective date di dies juli. Dikon un e kuater siman in between? Esei ta pa duna Global e chèns pa habri nan kuenta di banko, schrijf in na Kamer van Koop, handle nan kosnan, nan nan lisensianan, keseinan. Nan a besteed nan tur uit na un di e Big Fournan i tur a bai nètjes. Vanaf eigenlijk e kontrakt ta vanaf tien juli effective. Nan tin full un team akinan, ya, y nos ta awor aki ta bezig y ta spera di por caba e inspectiesnan di e locual nos ta yama e asfalttrein, ya, muy pronto, pasobra bo tin cu haci inspectie prome, for di inspectie ta sali for ki bo tin cu drecha, ya, y kico ta kibra, etcetera. Cu esey informacion ey bo ta bo ta traha un scope of work, haci aanbesteding na contratista, etcetera. Tin henter un proceso. E proceso ey ta canando. Ya caba ta tin conversacionnan cu diferente compania di contratista, walk around, Manera tin tres steiger mester worde recha cu ya caba pa años no ta den servicio, Jetty seis, Jetty shete, Jetty ocho. Eseinan tambe nos ta pronto nos ta sa cu ocho, esun cu por drenta refineria lo mira tur tur e plantanan cu nos ta bay start up, Crude Distiller dos, High Vacuum seis, e e planta di propan, pasobra nos ta bai start riba gas, tur ta den steiger caba, scaffolding, ke men di tur e voorbereidende werk, y ya caba nos tin mas contratista caba, pasobra scaffolding ta ta basta complica, ya ta trahando. Mi ta spera cu pronto, cu augustus, september aki, Contractnan ta cuminsa sali pa e contratistanan. E e e huur ta mei miyon florin? E dollar. Mei miyon dollar? Nan ta pagando? No, esey ta bay in op e moment cu nan bay operacional, pero uiterlijk x maanden na het ondertekenen. Te meen, nos ta duna nan un chance pasobra nan no ta ganando placa ainda. Ecopetroleum, kiko ta? Sorry? Ecopetroleum, ki rol e tin? Ecopetrol? Si, boso ta bezig cu nan? No. No, Ecopetrol a mustra interes. Ecopetrol ta laga nos bisa e PDVSA di Colombia. E ta un compania masha bunita mes, grandi, esun mas grandi di Colombia. Y henter un delegacion a bin Corsou, so nan a mustra interes. Nan a haña un rondleiding, tur cos. Nos a spend henter un dia cu nan, e presidente cu henter e top. Inmiddels nan a laga sa cu Tòg nan nan no ta sigui den e proseso ei pa motibonan ku ya di nan. Pero esei ta Ecopetrol. Pero pa draai e refineria aki tin algun sentensia pone tòg riba kabes di komunidat òf gobièrnu relashoná ku e parti di medio ambiente etsetera etsetera. Esei señor Newton tin un un pista kon leu esei ta? Nos ta trahando riba e parti di medio ambiente ku bo tin tòg un refineria limpi si e bai logra habri den su totalidat? Sí, korekto. Bon pregunta. Bon, bo tin dos kos. Bo tin e trayektorio di di wetgeving. Ya, aktualmente e lei a bai a wòrdu aprobá kaba dor di Raad van Ministers i awoki e ta na e adviesradennan. Ya, i manera esei kaba e lo bai Staten. Esei ta unu. Dus esei ta hopi importante pasobra e ora ei bo sa presis e normanan ku bo tin ku voldut na dje i kon etcetera. Pero bo tin un sentensia inderdaad ku Clean Air Everywhere a kuminsá kontra gobièrnu, a gan'é i kaminda wes a pone ku tanten ku no tin un un lei, Esaki ta e norm y el a pone e norm riba cuarenta microgram per kubieke meter uitstoot di SO2, zwavel, midi na cas chikitu. Asina, hopi duidelijk, cuarenta, e no tin mag di subi cuarenta. Bueno, nos tin nos tin simulatie modellennan y GMN tambe y cu e asfalttrein Nos ta yega ongeveer, nos ta bai stoot uit ongeveer un dies. E cuarenta by the way ta pa henter Kòrsou no, no refineria so, pasobra ta konta gobièrnu e kos ta. Ke men di aktualmente nos ta midiendo ongeveer entre ocho ku dies kubike mikrogram per kubike meter na kas chikitu, aktualmente, sin refineria. Esei ta barku, Aqualectra na na Dokweg, autonan riba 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 Schottegatweg, huntu ta ongeveer un entre ocho ku dies. E ta sinki. Nos lo kontribuí un dies mas aserka, dus total nos lo yega ku e opstart di e asfalttrein na binti. Nos ta keda way abou ainda di e kuarenta ku wes a pone. Bueno, si bo sigui start up di mes, bo ta bai stoot uit mas tantu. E refineria aki tin ku bai start up riba gas. Nos den kuminsamentu nos ta bai start up riba un combination di propan i low sulfur fuel. I awor bo ta keda hopi abou. Nos por start up asta crude stele tres ainda ku tambe nos ta keda abou di norm. Ya ku ta un crude stele grandi, dosha mil barí pa dia ku ta traha fuel ku eseinan. Pero si bo despues ke start up cat cracker ku eseinan bo mester ta full riba gas. Si bo ta riba gas bo ta eigenlijk stoot uit nada, ya, masha tiki mes. Dus e manera ku antes nos ta kima nos fornonan pasobra esei ta e kosnan, destilá ta bo ta traha un kandela den forno Bo ta hinka e krudo aden, bo ta kushiná e krudo. I for di bo ta destilá, te ariba ta sali gas, te abou ta sali asfalt i meimei ta sali otro produktonan. Ta e fòrnunan, nan tabata kima ántes ku asfalt ku zwavel haltu. Nos ta yama nan pech e tempu ei. Barata barata, pero eigenlijk esei e pech ta no go. No por mas, niun hende no tin mag di cosa mas cu pes, si ta exigi, ta nos di RDK ta exigi esey. Bo bo start up riba gas y ora nos no tin e problema. Bo mira, dus mi tin cu bisa e habitantenan di Wishi Marchena por keda trankil y hasta esunnan cu ta wordo representa door di zogenaamd milieu groepen na ku ta biba na Blauwbaai tambe por keda trankil. Awo papiando di low sulfur papia di yawori, bo ta na altura ku e fuel oil ku bo si tin di warda den e tankenan na Bullenbaai tin un persentashe haltu di tres punto dos por shento di sulfur? Si, si, pero no ta esei nos ta bai usa pa kima nos fornonan. No, no, pero No, no, pero ku bo trafiké, Sí, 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 bo pero pensa di por kueda ta beslag pa otro bende ku kende kumpr'é. Bo ta imagina, bo ta imagina. Benta, benta pe y depende con bo refineria ta draai, bo por mixe cu gas, bo tin sulfur recovery units cu por saca sulfur, tin diferente manera. Ya, y tin otro paisnan cu no tin e normanan tampoco, no? Ya. Un India, por ehempel, no conoce e normanan ey. Wel, Africa tampoco no tin norman y. No, pero e hecho p'e placa cu bo tin pa bo ta verwacht cu bo ta kere bo ta haña p'e. Sí, awoki nos ta, nos ta, ya mi, mi ta comprende bo pregunta. Nos ta kere cu, laat nos bisa, e ta ongeveer rond di bintisinco miyon dollar waard, si bo wak gewoon e, e fuel riba mercado. E Chen a puntra hoy, ya, ta ken, bo mester OFAC license pa bo compr'e? Waarschijnlijk. Ya, waarschijnlijk si bo exporté. Esun ku ta kumpré bai exporté. Pero ta keda keda e problema ta keda mesun kos ku retensierecht tambe e duda ku tin riba e herkomst di e produkto. Tin un duda den un disputa ken ta e doño. Korekto. I nan a minsa ku bo por praktiká e retensierecht riba Sí, dje. sigur sigur. Pasobra. E retensierecht ta den lei lei pone, esei ma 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 kabi ma purba hasi mi huiswerk ayera ma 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 mi ta tin un call uitgebreid despues ku m'a konfirmá e e meeting awe. Oké. Di laga mi check kiko e retensierecht bon pasobra mi mes no ta hurista, pero den Burgerlijk Wetboek artikel tres dos noventa E ta helemaal geregeld, artikel één tambe, artikel twee tambe. Retentierecht is suma haltu. Otronan por pone beslag i asta despues bo por usa e esei pa bo laat nos bisa pone beslag i bira doño di e produkto tambe. Ya. Bo sa tin Pero ami vision? no ke disvulgá i bai muchu den No, mi kon ta mi ta nos comprende, mi ta comprende kon persona. e e stap twee lo ta i stap drie lo ta. Nos ta trahando riba dje. Sí, pues, ami, ami ta haña jammer so segun mi boso no ta den negoshi di pone beslag bende produkto. No, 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 no. Boso negoshi ta habri refineria, maneha refineria i gana sèn. Absolutamente. I esei ta nos ta full full bezig kuné. E pregunta ta tei unda nos ta pará ku Global, m'a kontestá esei. Ya, nos e wòri mas grandi ta awoki pasobra nos nos ta tin meeting tambe ku ku kompanianan di kontratista. Manera mi a bisa, den e periodo ku ta bin aki, e nuebe lunanan ku ta bin aki, nos mester ongeveer un tres pa kuater shen trahadó di kontratista, right? Nos mes tambe ta bai tuma ongeveer un ochenta hende èkstra pa run, foral operator, nos mester di un kuarenta i piko operator pa run e asfalttrein, ya. Bou tambe ta wòrdu di start parsialmente atrobe. So awoki bou ta plat, nos ta hañando koriente direct di di Aqualectra, pero ora bo start e asfalttrein bo mester stoom tambe, ya, y Aqualectra no por duna nos stoom. Wende nos ta bai start op bou tambe, tambe nan bisa nos mester hende einan. Dus basta trabou pero e Wòri ku nos tin awor aki ku nos no ta bai haña sufisiente trahadó di kontratista, lasser, plant mechanic, elektrisian, instrumentatiemaker, ta foral elektrisian ku instrumentatiemaker ta hopi di hende grandinan hopi eksperensiá ku a bai penshun. Y cu nos no tin mucho yong mas y hendenan cu experiencia den esey. Dus esey ta bay bira un challenge. E inscripcion cu ta tin, sa cu suficiente, ta suficiente toch? Como? E inscripcion cu ta tin pa hendenan subi tra riba di 3000 y pico hendenan ta bisa. Si, si, y toch, y toch, ta, no, el a bira uiteindelijk 1800. Pasobra hopi hende a schrijf in, pero no ta tin e cualificacionnan. Oh. Locual nos ta tendiendo awoki di e contratistanan y tambe e sindicatonan di contratista, Ku tur hende ta kijk de kat uit de boom. Ke men di nan tin un trabou awor aki ku ta ganando menos ku nan tabata traha antes, pero nan ke kita for di trabou te ora nan mira moveshonnan real paso Pasobra ora esnan ta fai kapay, bali a kaba. esnan ta kapay ke si pasa di un banko anto nan ta sinta. Sí. Bosan por garantisa esei ku bosan ta haña esnan daadwerkelijk den kasa di ADK? Di di kua? Di di Global? Di di tur e kompanianan ku supuestamente awor si ta pensando bai traha kuné tin un garantia ku bosan nan fondonan, nan proof of funds. Ah no, esei ta e proseso di headhunting ku aselerá ku nos a start. No, nos ta papiando ainda riba Global awor, ya. Global su fondsnan. Nan stort parti di dje kaba. Nan stort kaba. Si, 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 si. Ah, Conform, nan tin ku stort tur ora. Esei a pasa werkelijk? Esei a mi nechi nechi riba kuenta di cru. Si, si. Si, si. Oh, pero oh, bo bo papia di e payroll. Esei ta un strikvraag dan, señor. Señor Nieuw, nos papia bo papia over di e payroll. Awor ki wista si CPR kai afó, ki nan no ta pagando, bo tin un problema ku payroll of bo tin e e e parti di Curoil? Korekto. Nos tin nos tin nan bisa mitad di nos nos gastunan iets minder ta wòrdu kubrí dor di e servisio ku nos ta duna Curoil pa shipping and movement, storage, etcetera. Tur produkto ku ta yega Kòrsou, Curoil ta koop nan in, pero nos ta handle e. Ya, barco ta yega, nos ta discharge e producto, gasolin, diesel, noem maar op. Nos ta hink'é den tankinan, nos ta mantené e tankinan. I Curoil ta paga pa e servicio ei? Correcto. In feite nos tur ta paga. I e doño gasolin, e esun ta cumpra gasolin ta paga. E component cu nan ta yama B3, cu ta den bo gasolin, di e dos florin kiko kiko, tin un componente pa paga e gastonan aki. Awor, señor Newton, e trahadornan cu boso ta tuma den servicio riba contrato sa tumando nan? Ori? Kua? E trahador no ta kai bou di RDK ta tumando pa traha. So, esunnan ku nos ta bai tuma nobo, esei ta bai bin, nan bisa nan ta haña un kontrakt, pasobra awoki nos ta nobo, nos ta bezig awoki ku henter e proseso pa esunnan ku ta tei kaba fe 2000, 2020, dia PDVSA bai, ta bai haña vast kontrakt. Okay. Ja, dus Pero esei esei ta per... Dat kai bou di RDK ori. Bon, bou di cru eigenlijk. Cru ta e dochter di RDK. Anto na momento, ki momento nan ta stop di ta empleado di cru na momento ku tin operador nobo? Correcto. Si. In feite e ora e ora cru cru ta ta hou op te bestaan i nan ta bai drenta den den servicio di compania A of B i e ora bo ta haña vakbond nan tin ku drenta bai negosha cao bai, sa? Si, correcto. Di mi parti, mi kere mi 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 ultimo pregunta ta ku un tiki personal, si bo ke ta kontest'é. Komo ta sinti bo e ultimo dianan aki? Un pas di bo kabes bisa, te aki mi a yega ku e kos aki, no mas, no mas. Bo sa, m'a tuma e job aki ku e e siguridat i e perseveransia pa mi habri e refineria. Nos tin dies aña bezig awa. Mi tin Tur fe ku nos ta bai logra. Nos a siña lès si, by the way, ya. Pasobra despues ku e kos di ku CPR a bai robes, nos a interno nos a analisá, bon, ta kiko anto? I ta un par di kos ta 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 hunga un ròl. Un di nan ku nos ta bai eksigí un invershonista, un operator nobo pa un kontrakt di 30 aña i e mester por mustra dos milyard, 2.5 milyard etcetera. I lokual nos a hasi awoki, nos a kapia na mochi. Globo tin un kontrakt di sinku aña ku un mogelike verlenging di dies aña, bijvoorbeeld. I nos ta bai wak asina. Kaminda e ora e ta mas Mas laat bisa un business case mas mihó pa un potencial operator. Pa bo duna exigí un long term operator, esei tabata nos exigencia, minimal 25 jaar of algo, e mundo aki ta mucho grillig, mucho onzeker. Ya, guera na Ukraina, nos tin sanccionnan ainda na Venezuela, etcetera, etcetera. E sanccionnan ta strobando nos hopi tambe di haña operator. Ya, nos ta papia tambe cu State Department na Merca. Ya, y buitenlandse zaken ta envolvi tambe den esey. Cu nan tin cu comprende cu e sanccionnan por ta no ta bati Maduro na cu manera cu ta bati nos. Nan ta bay heffen op? Sorry? Nan ta bay heffen op, e sanccionnan? Mi ta comprende cu nan ta bay suavice. Pa dos motibu, nan ke warda eigenlijk e elekshon otro aña na zowel na Merka komo na Venezuela, novèmber. Pero echo ta ku nan mester di e krudo venezolano, Merka. Ya, paso dor ku esun na Rusia a laat bisa no ta bin west mas i Saudi Arabia pa stut e prijs a baha un miyon for di su produkshon. Chevron ta ta deal gewoon na Venezuela hoor. Nan si tin OFAC license y caminda un tercer di e ganashi ta bay gobierno di Venezuela bek. Mi conta tur e pensamento di sancion. Cu di diferente compania mericano si tin e license. Dicon nos no? Y trahando pa loke e producto cu nos a ricibi. Nos tin ku a risibí e e krudo bruto di Venezuela i ta esei ta e sistema ku e refineria ta draai riba dje. Den e kaso aki nos tin bai keda ei, nos tin keda yendo. No, wak, nos por run tur sorti krudo. Hopi hende ta kere ku ta esun pisá di Venezuela so. Nos por handle light crude, medium, light, bo sa, tur. Pero bo business case ta bira mas karu. Bo tin krudo bo dilanti. Ya, pa bo bin kuné for dje for, transportkosten keseinan, e ta hasi bo business case komo operator mucho mas karu. Ya, i einan e problema ta sinta. Dus, Tin, tin, nan, bo por duna nos un idea, nos yega un idea. E grupo ta tei di nos amigo Wiels ku a fayesé. No, bo ta tin otro nomber, MB, MBTPT. Sí, un kos asina, sí. Kos asina. Ah, señor Wiels, sí, sí. Sí, nan a gasta 18 miyon. Kuantu abo gasta tin nan pa buskando un operador? No 18 miyon, por ta mi ta kere nos ta keda bou di 2 miyon. 2 miyon so? Sí, pasobra nos un pian di un kaminda. Awor oke, bo ta mira ku binnenkort boso ta bai haña un. Mi ta mi ta optimista, sí. Pasobra sí. Tin interesado? Sí, sí. Actual, actualmente, wak, nos ta focus awor riba global pa habri asfalttrein, trese trankilidat i mustra e hendenan ku nos ta bei. Semper e asfalttrein tabata e promé fase di startup, tambe di CPR, tambe di di tur e otronan promé. Ya, dus ojalá nos ta logra esei promé ku nan bisa eerste kwartaal otro aña nos ta kere e reparashonnan ta kla ku nos por start up. In feite nos a logra e promé fase. Nos ta trahando awor aki riba fase dos i tres, so mi a bisa kaba ku nos ta bai hasié mas mas chikitu i nan a bisa ku bo no mester bin ku 2.5 milyard den one shot, ya. En kora bon, PDVSA tambe a drenta su promé su promé temporada ta sinku aña, un lease agreement di sinku aña. Despues a bin dies aña cerca y despues nan a sigui, bo sa, ke men di si un PDVSA mes a bisa tende na mi sinku aña pa mi wak con e negoshi ta bay, ken ta nos cu ta exigi 25, 30 aña? Nos ta mata nos mes. Obviamente PDVSA, bo sa sal, bo sa ta yanda sèn cu bo sa paga pa e trahador, e tranchenan, den caso aki bo sa PDVSA tin debe ori nan na bo sa. Si, ok, bon pregunta, danki pa e pregunta tambe. Sorry? Boso tabata den arbitrahe Sí, nos ta ainda, nos a bai na Zwitserland arbitrahe. Nos a claim PDVSA algo mas ku un milyard dollar. Nan tin un contra claim di 400 miljoen. Ke men di bisa ongeveer netto ta 700, whatever. Despues ku nos a sali Zwitserland, PDVSA a acerca nos, kebo cu nos sinta na mesa y purba yega na un settlement. Y ami semper tabata pro un settlement. As a matter of fact, dos siman despues cu mi a bira director, mi a manda un carta na e tempo ey Astrubal Chavez, cu tabata presidente, y el a haña carta bek y mi a pidié pa ban sinta yega na un settlement. Pasobra PDVSA bai masha mahos eigenlijk despues di 33 aña. Di nos banda tambe. Nos no trata nan bon. Ya, y semper PDVSA y Venezuela tabata sumamente importante den nos sector petrolero, hasta tempo Shell. Y um, y, y den el a manda un carta bek a Super Chávez reconociendo e transfer ku vijf ku ta nan debe. Esei ta un. Pero mi por informá bosnan ku nos ta sintá ku PDVSA na mesa, hopi konstruktivo. Ya kaba ta tin dos delegashon di nan a bin. Un a bin asta ainda ku e grenzennan tabata será, nèt promé. Pero esei a regel via visum keseinan ku nan por a bin ku private plane a habri airspace un ratu. I resientemente ta tin un otro di mas téknikonan ku a sinti henter un siman ku nos hendenan pasobra nos a pone un bedrag i nan ke validá nos bedrag. I awor ku nos ta wardando eigenlijk riba PDVSA pa nan bin ku un dollar amount. Ora nos tin esei i nos ta Di akuerdo riba e bedrag ei, nos tin ku traha un settlement agreement, firma esei, i nan e ora ta importante pa nos tin e OFAC license nobo ku nos a pidi, ku ta un OFAC license ekstendé kaminda nos ta nos por haña krudo di Venezuela tambe. Nos tin me crude for debt. So, e sèn ku nan tin ku paga nos no ta ferwagt ku ta den cash So nan por paga? Waarschijnlijk niet, pero nan por paga nos cu crudo si. Bon manera? Y esey ta e eigenlijke strategia. Pero dus e OFAC license ta bay paralel actualmente cu e negociacionnan cu ta andando. ku PDVSA, mi tin ku bisa hopi konstruktivo. Ya, hopi konstruktivo. Bon, señor Patrick Newton, nos ker agradeci bo inmensamente pa tabata awe hunto ku nos. Exclusividad aki na Radio Hoyer. Danki pa pasa. Ami ta contento di conversa cu señor Newton por fin. Mi ta spera cu bo sa. Mi ta mi ta informacion en dat puntra mi puntra No, great. Es un arquitecto, un arquitecto. Danki Alison. Sí. Ta ta un laberinto sí. Sorry? Mi ta ta ainda un laberinto. Sí, sí. Ken ta doño di kiko? Ken No, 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 pa nos tambe, pero wak, um, um, ami semper ta keda positivo y tin hopi cos ta pasando. Ya nos ta trahando riba yen proyecto, Steamboat Fuels na Bullenbaai, cu ta un investering, fin di aña aki esey mester kick off, ta 1.1 miljard dollar. Nos tin kolen, barconan cu ta wordo di scrap. Kolen ta multinational, nan tey caba, nan ke breid uit. Nos ta bezig cu un solar park cu nos ta bay traha hunto cu Aqualectra pa tin, nos ke yega tin megawatt at least pa e ora e pueblo tambe pa haya coriente mas barata y yuda balansa Aqualectra su su net miyo. Nos ta bezig cu Curoil pa traha un hypermoderne fuel terminal stand alone Tambe un parti pa bou ku ta invershonnan di tintalnan milioenen. Nos tin un plan ku nos ta traha ku ta pa e komende twintig jaar, vijftien, twintig jaar, pa redevelop sierto terenonan. Nos ta kita ongeveer un terser di e terenonan ya ku antes PDVSA ta tin i Shell, ku nos ta bai redevelop otro. Ya, dus e operator ta bai haña ménos. Ya, ongeveer 240 hectare nos ta bai develop. Ya, i esei nos ta full bezig kuné tambe. E plan ei a wòrdu akordá dor di Raad van Ministers luna pasá. Ya, dus esei nos ta echt, i nos ke nos ke trese mucho mas kupo di trabou, pasobra si bo wak eigenlijk, nos tin shete shen hectare no, industrieterrein, shete shen hectare, ta tin ongeveer un mil hende ta traha pa PDVSA vast e tempo ei y ongeveer un mil contratista. 2000 hende riba 700 hectare ta ni tres hende per hectare na un di e hafnan mas strategico di regio. Si bo benchmark cu Rotterdam o otro, nan ta dies, binti bia mas tanto hende ta traha per hectare. Nos, nos Propósito ta, nos planes ta pa nos bai generá mucho mas trabou i diversifiká e ekonomia tambe ku otro aktividatnan ku no ta solamente refineria. I bo tambe ta keda decha pa evitá pasobra nan ta manda stof shushi berde ei den. No, esei esei ta dor di e pitch, dor di e e rotzooi ku ta tin den e e no, no ta bai sosodé mas. E e zelfdeggend onderzoek ku OM a anunsiá, kon abo ta bira esei? Bo ta mira ku. Mi no sa konta ke pasobra Centrale Bank a hasi aangifte, nos a hasi aangifte, mi no sa. Nos ta warda trankil. By the way, bo no ta presidente, bo no ta miembro di di hunta di hunta di komisario di di Centrale Bank was? Si, mi ta ainda. Bo ta ainda? Si, pero ora ta toka refineria, mi no ta partisipa den meeting. Ah, ok. Ok. Ja, esei ta e afspraak ku mi tin ku ku e bestuur i e sobrá miembronan. Ok. Señor Newton, masha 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 danki. Esun ku a regla e entrevista aki, aki dos siman e tin un kompromiso mas atrobe, nos tin special, no dice exclusividad, aki dos siman atrobe nos tin un otro invitado. Di peso, mane bos ni nan que no se queda, no se queda score. Ey, se nan copia mi. No odia mi. No odia mi. Si saca pas king by gol, no se queda pai alto, alto. No tin problema. E gai es mal mal wega, e men sa busca guerra cubo. No, sa. Aguanta mi, ami ta pordona, aguanta, aguanta pordona. Bon, ami tambe ke gradisí bosnan. Ta tin un punto ku mi kier a aklará, pero no ta nada. Esun Ah, sí? di diesocho shen versus nobenta Ah, sí? shen. Ay, koe, Oh, sí, re? no, no. Danki pa kòrda Sí. Sí, e diesocho shen, e marktprijs awoki pa barí, pa storage, na Bahamas, otro kaminda ta entre binti ku bintitres shen pa barí. Ya, nos a duna CPR un korting di dies por shento pa nos speed up pa purba haña trabou pa KTK tambe, ya, huntu. Entonces ei nan haña tin por shento korting. E diesocho sèn ei, ya, e un punto dos miyon pa luna, esei. Ta nifiká 14.4 mion pa aña pa nuebe tanki. Nos tabata haña risibí di PDVSA 20 mion pa aña pa tur kos, full refineria, 15 mion di baril pa Bullenbaai pa 20 mion. Nos a traha un deal ku nos ta bai risibí pa e nuebe tankinan 14.4 miljoen dòler. Ta ki mal deal esei ta? Ta antes e deal di 20 mion, mi sa ken a onderhandele òf ken mester a dech'é. E problema, e problema ta no e diferensha di deal òf no deal. E problema Unda nan ta sali ku 90? No, no, no esei tampoco. E kos ta ku ni pa esun tikinan nos no ta haña nada. Ta bedoel eso. Ken ta nos? Kòrsou, RDK. Nos tin kuater shen hende na trabou. Nos tin kuater shen hende. Ora mi a drenta ta tin dos shen binti. I nos ta bai tin hopi mas hende na trabou. Nos ta aportá na deporte, nos ta aportá kaminda en feite nos tin operator ainda no. Nos ta bezig ku yen yen kosa. I by the way e nobenta sèn ei bo por kompará appels met peren. Ya, mi no sa kiko e deal ta di e 90 cent. Paso, por ta CPR ta haña e 90 cent, pero por ta nan tin ku paga seguro, nan tin ku paga transporte, nan tin ku... Mi no sa e deal. Ke meni bo no por bin ku konklusies ku nos a traha un mal deal. E 18 cent, ya, esei ta bon pa esun persona ku a bin ku e koki pa komprondé, ta trese 14.4 miljoen Dollar pa aña. Awor ku e vonnis aki kontra di CPR, bo no por kue e diferensha tambe beslag? Mi ta komprende bo pregunta. Kua kua e di 90 cent? CPR a bai onder vuur ku otro hende. No, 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 no. Nos tin nada te maken ku e agreement ku nan tin. Nos nos tin un agreement ku CPR, tin nan. Ami lo kita esei, ya. No. Mi kaya di ta wesa. Mara ta por. Nos ay nos no ta Cuba si. Pero nogmaals, masha masha danki pa e invitashon. Tremendo. Bon, Danki. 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 Shonan, esaki tabata tribuna, no, prome ku mi bai, dia ocho afo di, ora mi tabata tur empleadonan Pensionado afo ta warda bo pasobra nan ta bai ku un tur na banda bo kuminsá skribi bo nomber ei nan. Anto Birgen di Rosario dia 26 di augustus tin Grupo Galey bo por reserva bo karchi na ocho kuater tres kuater dos kuater shete ekstenshon 31 sero dos puntra pa Bruder Marta Grupo Saludo Fundación. No sé, nan di Ricardo Stohuis. Sí, correcto, pa riba ya na Santa Rosa. Bai, bai, bo bon causa, bo bon causa. Mira Angelo tambe haci propaganda. Claramente, no? Lo papi cu e señora. Lo papi cu Frederick Leander, sí. Leander, sí. Shonan, bai cumpra bo cachi, bai bali un tiki, pa bon causa. Bon, shonan, Con un abrazo fraternal pa nos amiga Ayanana, nos amiga Rochelle, como como de cu ya maleta ta cla, poniendo abao Angelo ta smile atrobe aki. Nos ta warda bo dushi, bo mes ta bo ta welcome den nos programa Manis den bo programa. Shona nos yega na final, tabata un pa nos realmente un honor pa sirbi bo, otro siman nos sigui cu Dios ke. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna.